Sonido de aire SH con el cuerpo del saxofón. Sonido agudo, sonido medio y sonido grave. Para obtener estos tres sonidos tenemos que pronunciar SHI para el sonido agudo, SHE para el sonido medio y SHU para el sonido grave. Tenemos que gesticular muy bien para que se entiendan los cambios. Esto que acabo de hacer lo vamos a hacer por el orificio del tudel y con todas las llaves del saxofón tapadas para que genere mayor resonancia. Entonces, el agudo, shi, el medio, she, el grave, shu.